Good morning, mwazuka bwanji, mama wabwino, mwazuka bwanji, mwauka uli, ajimwicha uli, I mean, subaheri, muli mosemo, kwena muli wosewa. Akuluakulu, muli bwanji. Nkhani ziwiri apa, nkhani ziwiri, very interesting. Nkhani yoyamba, Netumbo Nandi, mzimayi amene walowa upresident ku Namibia, mzimayitu pa 21 pompa, pa 21 Marichi pompa, chaka chomwe chinotu sikuti kuti mwina zaka makuti chaka chomwe chinochi, komano news ili all over, zimene akuchita BBC news nkhani ya mzimayi ameneyo. Number 1 imeneyo. Number 2, nkhani yokhuzana ndi nkhondo imene imachitika pa Sivas koma yaonekera, nkhondo yokhuzana ndi Malawi ndi USA. Pamachitika zinthu koma chabe kuti zinthu zoiti sizimaonekera kwenikweni, sizinayi mina at least makono koma panopa zaonekera. 3 should be okay, okay tiona kuti zikhala bwanji. First ndifuna zitaleka kwambiri video yayi for zingokhala ma side yabwino, size yapo. Nkhani yoyambira ndi iyi, inu tikudziwa bwinobwino kuti pakati apo Trump anachenjeza dziko la Malawi kuti likapanda kupanga sort out mavuto ake aku immigration ndiye kuti ku America asadzapitenso, like abana mayiko a Malawi ayibana ikhala mgulu la mayiko amene abanidwe kupita ku USA. Chabwino 1 examples zinanena kuti panabwera munthu video yake sotinayikaso oku Nigeria amene anabwera ngati mthandizi chani amanga maskulu ndi anayenda ndi wina aliyense mpaka anampasa diplomatic passport. Munthu amene uja mukumbukira bwinobwino nkhani imeneyo, sinofuna titayinso nthawi. Ndeno ali ku America anapezeka kuti munthu uja akumuthamangitsa his own land fa anali ndi milandu ya corruption chinyengo, koma zapeza kuti munthu uja ali ndi passport ya ku Malawi, komanso passport yake osati wamba yayi koma diplomatic passport ya mabige, right? Chabwino Malawi imaona ngati issue ndi ya simple, anankhaji tomango yang'ana basi zapopo zapeza kuona kuti mkatikatimu panali zimene zimachitika chifukwa ma government officials akafuna visa pachama panga apply visa kuti apite ku America amangokanidwa. surprise amangokanidwa basi. Then zapeza kuona kuti anthu sanapirire, ndiye kwalembedwa chikalata, kwalembedwa chibaluwa, you understand, kwalembedwa chikalata chimene chapita ku Malawian embassy kumene koko not Malawian embassy, USA embassy in Malawi, right? America ili ndi embassy, ngakhale kuti Trump walamula kuti ma embassy onse amene ali mu Africa, I think ma embassy okwana 30 ka 50 afuna wachose mati alibe ntchito aung'ono nga ndrama aketiona zinthu. Ndiyeno alembera kumene kuja kuona kuti akuluakulu tifuna muti yankhe chifukwa tikudabwa kwambiri kuti ifeyo makamaka especially ma government officials, anthu amboma nduna zikuluzikulu zikapanga apply for the visa kuti zipite ku America kumangokanidwa basi. America yukana imangokana akula kuti fera tipite tikapangezera zake so kana fera tipite kana. Anyway, pakhani imene yoyo sindifuna ndiyankhulapo kwambiri, koma
koma nkhani ndi imeneyo akumangokanidwa akumangowakana basi nifane tipite pa Washington ipa kumangowakana basi rejection akumangomanga reject ala malolo simupira upereko akumangokanidwa basi basi hayi zakhenge mulibo iniyo mulibo wakwembasa mulibo wakwembasa okay chabwino imeneyo yapita nde pano pakati ake ndi imeneyi ndithu nde anyway nayeso chimoto ni bagaya anayikako mlomo wanga kuti hayi madolo ku America mmapitisa zinyawo amwene mmapitisa mafumu mmapitisa anthu opanda ntchito ndeso kuti America izire kukuwuzani niyo kuti izire kulongoswa china chilichonse kuti kuti chakana ifanya asiyene right point number dibede number two so interesting Netumbo Nandi president wa ku Namibia amene wangolumbiritsidwa pa 21 March 2025 sikalekale yayi wamba kale kusintha zinthu kumano there's only one secret ineyo after upanga observe after the observation kuti what's the secret? The secret will be the same. Chisisi chizakhala chimodzi chomwecho sichizasintha and ndimanena mabwereza osati fo ndikunena ndine koma it's a fact ndi chilungamo. Secret yake ndi yotani chabwino choyambirira Netumbo Nandi sipapete wazungu yayi sichidole cha azungu yayi alibe nako ntchito ku America alibe nawo ntchito azungu sakumaopa azungu pompano pa recently napereka nkhani nokuti Netumbo Nandi akwapanga depoti anthu 500 aku America amene alibe ngati ma visa chani amene alibe chani should be yes ma visa komanso Netumbo Nandi waika strict kuno zoti amene afuna kubwera ku dziko lake azipanga acquire visa uzipanga apply visa kuti upite ku Namibia nzika zonse za ku America zipanga apply for the visa osangonyamuka mmene amanyamuka apayambira ati ayi ma investor umangopita uko. Netumbo Nandi nzima yamene akuti ife ngati timati kamapita ku America tumapanga apply visa inuyo kuno muzimu ngoba ku dziko lake plus mukuonjezeranso mufambo pangeso mufambo baneso ineso ku dziko langa wangolo umene walowa chaka chinochi 2025 ineso ku dziko langaso palibe zomangolowa palibe inuyo mupange apply for the visa tikuvomerani kapati kukanani kuti mbwere ku Namibia 1 2 yeuja anazafika pa point ina kuti okay pano okay tinisoma tikambe sopana za imene ina foreign affairs tikambe za mdziko mwake sopano chimene chikuchitika awana kuti kwambira 2026 tikamalo apa 1 akumanga my university ose maphunziro ose my university especially my universities akha for free waika kazi zimenezo pa 2026 kungoyamba anthu akuphunzira maskulu awelere my universities chifukwa kumene ndi kumene anthu timakanika bese secondary wadusa bwinobwino koma sano ku university fees po munthu ali ndi nzeru bwinobwino wakhoza 6 points wakhoza chani koma no kuti apitilize maphunziro kukanika nde iyeyo waika sopano kuti ineyo kungoyamba 2026 maphunziro for free my universities. That's very, very good initiative. Pene ba what ataniza anthu akuti ndimadaboti anthu anzeru kwambiri amakanika kupitiriza maphunziro. Why? For the alibe fees ya ku university. Walwaruja kachino 2025. 2 akumanga manyumba 5,000
anthu amene amapeza ndalama zochepa manyumbawo like ndoti akatero kandrama kamakhala kochepa kwambiri, kochepa. I think muno nthawi Malawi nthawi yakamuzu nthawi nake kunali manyumba amene panopa manyumbawo anatsalirabe, if I'm not mistaken, manyumba anatsalabe ndithu aboma ndithu ena ake. I think chakusalima uko pena pake chakunjanje kuti manyumba ena ake ndithu aboma anango amangaso ti khangati mwa uvuni chonchi, koma kandrama kamakhala kochepa kwambiri, right? Example imene kuna maybe akumanga manyumba 5,000 ona kuti manyumbawo anthu amene renti imavuta like amapeza ndalama zochepa kwambiri. Tosefe ndalama sitingapeza mofanana, right? Pali magulu anthu ndi akumanga manyumba ati amene 2 akumanga mastadium akwana 7 amene akhale okwanira anthu 30,000, stadium mozi anthu 30,000 zimene zozo akuzipanga. And munthu amene yuyi koma kandi ndikuti chisisi chake ndi chiyani funso lakha imene chisisi chake njenena kuti iyeyo wauza azungu kuona kuti ma natural resources, ma minerals onse amene ali mu dziko la Namibia ndi akuyenera kupindulira anthu aku Namibia. Asangobwera nkumango atenga, asangobwera nkumango atenga ma minerals acha. That's the first thing. Koma afuna akatenga azigulisa kanako ndalama zipindulire anthu aku Namibia. The problem with maiko aku Africa ena, including Malawi, ndonena kuti 1 ma minerals aja anasanana kaenda azungu kuti basta awawa tawapasa nthandizo komano musagwire ndi zathu. 1. Number 2, verse 7, number 2, ngakhale zili choncho, that means sangapindula Malawi fanda anatenga kale ali mu documentary anasenlana after arapereka amene atamanga ti maskulu itatu follow apereka ndalama azungu acha. Number 2, chifukwa kuti anthu andale akuluakulu ma minerals aja amatenga ndikumapanga madilu amagulitsa komano ngati kuseri mwakuseri. That means it's like akuwaba kwabera ndani wabera amene anasenana nawo koma kwambiri kwake I don't know kuti zimayenda bwanji akapena pakwabera ndani I don't know. Zimene anasenana nazo ngati dziko iwo amapanga madilu amene aja mwakuseri ndi kumapanga ma business amene aja mwakuba. Koma the thing is tikuyenera ku council zonsezo ndi kutenga zinthu zozikhale we should be fully responsible of those natural resources. Maona mene bobwe ndi amene amapindula ndi anthu andale ambomacha andale acha koma surusa amapanga ngati boma suri ngati ngati boma limene likugulisa fa boma sitingagulise fa anasanana kale koma no ma individuals alipo ina ochenjera kwambiri au khuluku amangopita papa amabasi abwera anthu aja mwanseti agulisana apeza mamiliyoni ma billions amiyana ntengo patala aja koma sono timbonanda nati wanna kuti ineyo I think ningokusiyana video yo muonere zimene iyeyo muno wake wayankhula kuti ma resources akuyenera kupindulira anthu aku Namibia. Guys, thank you so much. Malawian Cameras. The new emerging industry of oil and gas need to be managed in the manner that maximizes benefit for all Namibians. It's a new industry. It needs closer supervision. Therefore, the management of this industry will fall under the office of the president. Malawi, Camera.